Москвы в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Лекарство. Дарыу. Бесплатное лекарство. Бушлай дарыу. Бесплатное лекарство. Бушлай дарыу. Минздрав республики отказывается выдавать бесплатно лекарства детям с синдромом Хантера. Республиканың Һаулыҡ һаҡлау министрлығы Хантер синдромы менән ауырыған балаларға бушлай дарыу биреүҙән баш тартты. Минздрав республики отказывается выдавать бесплатно лекарства детям с синдромом Хантера. Республиканың Һаулыҡ һаҡлау министрлығы Хантер синдромы менән ауырыған балаларға бушлай дарыу биреүҙән баш тартты. «Эхо Москвы в Уфе» и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».